Настроение каково? Вот! Все такого мнения? Все без исключения! Үөһээ Бүлүүтээҕи Тускул оҕо сайдар киинин иһинэн тэриллибит школа лидеров лааҕыр төрдүс сайынын үлэлиир. Лааҕыр биир сүрүн уратыта оҕо ис эйгэтин арыйыы, дьоҕурун сайыннарыы буолар. Оттон үксүн биһиги бу лааҕырбытыгар Үөһээ Бүлүү нэһилиэктэриттэн, араас куораттартан кэлэннэр оҕолор сыл аайы сылдьаллар. Бу лааҕырбыт Единое детское движение программатынан үлэлиир аҕыс хайысханнан. Бу аҕыс хайысханнан оҕолор 21 күнү быһа үөрэнэннэр, оттон инники идэлэрин, инники үөрэхтэрин, инники санааларын, былааннарын барытын тобулан бараллар. Ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Лиза Алексеева бу лааҕырга хаһыс да сылын сылдьан билигин бэйэтэ баһаатай буола үүннэ. Бэрт соторутааҕыта Кострома куоракка бэһис төгүлүн ыытыллыбыт «Мир детства, мир открытий, творчества и достижений» диэн аан дойдутааҕы фестивальга икки бырайыагынан иккиэннэринэн бастаан кэллэ. Онтон биирдэстэрэ «Дети ангелы» диэн доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго болҕомто уурар бырайыак буолар. Үөһээ Бүлүүгэ билигин 151 оҕо доруобуйанан хааччахтаммыт оҕолор бааллар. Онон биһиги төрөөбүт күннэрин билэммит, барытын точный список оҥороммут, холобура, сылга 5-6 да оҕону ыламмыт, биһиги кинилэргэ дьиэлэригэр бараммыт маннык кыракый төрөөбүт күнүгэр сюрприз оҥоробут, маннык праздник оҥоробут. Лиза Сомоҕо оҕо хамсааһынын кытта бу бырайыагын олоххо киллэрэн номнуо хас да оҕоҕо умнуллубат түгэни бэлэхтээтилэр. Баһаатайдар аны билигин лааҕырга саҥа кэлбит оҕолорго бэйэлэрин сатабылларын үллэстэллэр. Мин буоллаана ЗОЖ туһунан билбитим онно биһиэхэ буолла Алексия быраас кэлэдьибитэ. Онно буоллаана биһиэхэ хайдах үчүгүн сүүскүн иҥкөннөрө сылдьыахтааххын, үчүгэйдик аһыахтааххын иһин барытын кэпсээбитэ. Онтон наһаа интэриэһиргээтим. Баһылыыр-көһүлүүр оҕолору иитэн-такайан таһаарар лааҕыр хас биирдии күнэ хатыламмат уратытык ааһар. Оонньууну көрү кытта тэҥҥэ интэриэһинэй дьону кытта көрсүһүү, араас тиэмэҕэ аһаҕас кэпсэтии, бэйэ санаатын этэргэ үөрэнии, сонун бырайыактары тобулуу барыта манна баар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.